Je suis Arnold Buzanzala, correspondant de la radio-télé Congo en Banzangu. Je vous invite à découvrir Kiele Kamunandinga, une émission dédiée à la valorisation de la culture Congo. Jambote papa. Jambote tata toko. Est-ce nkumba kunani papa? Kumbwa mu Ramazani Nsumbu Badika ufuga wola vo mweti yako kulosiko. Antuka mbute tuyangalele beni isongele vo mwana Kongo kibeni. Ingeta. Est-ce que tulenda baka kingana kimosi abeto ba Kongo yo beno bambuta lusei? Ingana kimosi kidiango ukatika ngo kituka. Antuka tutondele beni. Sawa ingeta. Sango na pasi wote wazangula ndingeto. Ingeta. Matondo buta. Jambote tata. Jambote. Est-ce que tulenda za kumba mono c'est Modrindisa. Tata Modrindisa. Est-ce que lenda kutuvana kingana kimosi ya beto ba Kongo? Yongeze. Oui. Ya bidibila ba mekapa kimosi. Kaifu to monyima fwa ifwanga. Kaifu to monyima fwa ifwanga. Fwa ifwanga. Itondele disongele vo mwana Kongo una. Vraiment. Ukala kintwani pasi wote wazangula ndingeto. Vraiment c'est Matondo. Merci beaucoup. Ndingeto. Kiambote ndona. Mbote tata. Est-ce que tulenda za nkumba? Nolo nkumba mama Marceline. Ndona Marceline. Est-ce que tulenda baka ngana kimosi kwa ngeli? Ingana kyo mona nze ivono nzonzi uzaka bineseke mampofa mamani. Mamanisi. Isongelevo mwana Kongo. Mwana Kongo. Est-ce que lenda kala jaka kingana kyankaka? Kingana kya nzole makutu makaluta ntuko. Okay. Tutondele beni disongelevo tunano kintwaji. Sangolo mpasi weto zangula ndinga nchetu. Ingeta tata. Matondo mama. Sepele tata. Ingeta. Nkulu ya ndubutanga nkulu. Nkulu bambutili kwa nkulu. Nkulu nungi ni munkulu. Okay. Nkulu butili nkulu. Nkulu ya ndubutanga nkulu. Nkulu nungi ni munkulu. Atuka tutondele beni haya. Matondo. Utusidi nuvutu kisa muna ndinga nsi. Kadi ndinga nsi yiluti ni mamu mamonson. Tukalwa vidisa mamu makikulu. Idia umpe mpasi za woka kwa beto. Matondo mama. Volu vutu kidi muna kikulu. Mamu makululu mwena ngampasi mamene. Ingeta yaya. Tutondele beni. Kadi ambu. Ingeta. Kiambote ngudeto. Kiambote tata. Mama tunenda za nkumba kunani? Nkumba mu mama Eme. Ndona Eme. Mama, est-ce que lenda kukubana kingana kimosi ya beto wako? Bon, kingana kina mumpila muntama yakala ke vo bantu bavuendi vakinzonzi. Yankaka bebe kimfwantsoni meka kina kimfwantsoni. Inge. So mona batata ba festival va bingana ke sakana kwa kubeni dia mama katika makia papako. Inge tayaya. Alors, signification inavana ya nene. Mukutu sidi to kumini kwetu kutu bala bayakala katutoka bavwadi aka luzituko. Mbona kutubeki mwana nke luzitu nkaki. Donc kina kingana kina signification ya nene. Sakana na kwa kubeni dia mama kanti kamakia papako. Tondele beni signification ya nene inafana. Donc il faut respect physical entre papa et mama. Tonde disongelevo mwana Kongo una kusango no passport zangula ndinga chetu. Ibuna kibeni. Donc kisaki beni. Kani ndinga yizididi tukuminika ngai. Yani ngai ya beto. Beto ba Kongo. Inge tayari tonde. Kiambote tata. Kiambote chachi. Tulenda za nkumba kunani? Antuka ngiangalele munakuposa ekyo eyongyuvu. Kadi tuba Kongo tuna ndinga tsiya tikidi vovela muno pembote vutulwe la mkikongo. Ingeta. Muno kumbwa ma yonza yakaene vavambanza ngungu tsunga. Tata Ntsunga. Oui tata. Est-ce que tulenda baka kingana kimosi ya beto ba Kongo? Yongeze. Kyantete nango posela ko munzila ka ukhabu ko mekindoki kina. Indoki kina. Atutondele beni. Disongelevo mwana Kongo kibeni una. Merci. Est-ce que tulenda zaya? Tata gouverneur muna Kikongo. Katusikidi mbwako ngati futu zemboka tutomboka kuvata me uluka mfuta tusikidi antuka kavena koni jambo jandako tata gouverneur muna Kikongo tata nguvu di iludi kibe antuka tukutondele beni disongele mwana Kongo una iludi kibe tata mana bovandinga nchetu antuka katufidisa njinga tsetu ko tufidisa njinga tsetu nango maonso na pedi tunafidila kaka batondo tukutondele beni ngiangalele ingeta batate ba mama mwe niveau j'intervenant bezidi musavo to sangula ndinga nchetu tutondele tuneno kintwadi
tole dia kapasita so sabat bankaka tolo ye rateko